Baengc oc, baengc gengh hoic jienv mbuo naaiv kouv haic oc. Mbuo yiem njiec naaiv baamh gen naaiv gengh zuiz nyei baamh gen, baengc nyei baamh gen gunv jienv mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc za'gengh kouv haic oc. Mouz dauh mienh yiem naaiv baamh gen, dauh dauh, yietc dauh maaih yietc nyungc baengc, zeiz nyei fai? Meih maaih ganh nyungc baengc, yie maaih ganh nyungc baengc. Nzunc baav naaiv meih maaih wuov mba'nziu nyei baengc oc. Yie maaih ganh nyungc baengc, yie maaih butv haa nyei baengc, yie maaih wuov mbungv un nyei baengc. Yietc dauh caux yietc dauh nyei baengc mv fih hnangv. Yietc dauh yietc dauh nyei baengc zuqc qiemx zuqc yietc dauh yietc nyungc ndie-sai daaih ei, fai qiemx zuqc nyungc ndie-sai daaih zorc oc, daaih njoux. Naaiv mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen nyei mienh, dauh dauh maaih baengc, butv baamh gen nyei baengc. Baamh gen nyei baengc naaiv camv haic, maaih ziex nyungc baengc oc. Mbuo saau mv zienx yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo mouz dauh baamh mienh, mouz norm lingh wuonh, butv yietc nyungc baengc hnangv, butv zuiz nyei baengc. Dongh mbuo zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix, Aa^ndam Haawaa, zuqc naang nduov liuz, Saadaan nduov liuz, ninh zoqc zuiz daaih, mbuo nyei lingh wuonh za'gengh butv jienv naaiv norm baengc aqv. Mbuo maaih butv yietc nyungc baengc hnangv, lingh wuonh butv zuiz nyei baengc. Mbuo yaac maiv qiemx zuqc ziex nyungc ndie-sai fai camv dauh ndie-sai daaih zorc mbuo, qiemx nduqc nduqc dauh ndie-sai, se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, haih zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei zuiz, haih zorc mbuo lingh wuonh nyei baengc oc. Naaiv mbuo mouz dauh mienh qiemx zuqc naaiv dauh Giduc daaih zorc mbuo nyei baengc oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se Giduc biux mengh njoux en yiem ninh. Mbuo qiemx zuqc naaiv norm njoux en daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo qiemx zuqc naaiv norm njoux en daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc naaiv dauh Njoux Ziouv daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc oc. Hnangv naaic mbuo mouz dauh lingh, mingh naaiv baamh gen nyei baamh mienh, mouz dauh mienh nyei lingh wuonh hnangv jang gorngv jiex naaiv butv yietc norm baengc hnangv oc. Butv yietc norm se zuiz nyei baengc oc. Zuiz nyei baengc mbuo qiemx zuqc yietc dauh Njoux Ziouv hnangv, mbuo mv qiemx zuqc camv dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv nongc camv dauh Njoux Ziouv, weic zuqc ganh dauh Njoux Ziouv mv haih njoux mbuo nyei zuiz nyei baengc. Dongh naaiv nduqc dauh hnangv se Ziouv Yesu Giduc, ninh haih njoux mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc oc. Naaiv mbuo yietc zungv tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. Mbuo yietc zungv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo baamh mienh nyei Ziouv, mv baac yie mbuo baamh mienh maiv muangx waac, ngaengc Ziouv nyei waac, zoux zuiz daaih hoic jienv yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, guangc yie mbuo nyei zuiz bun yie mbuo norm ziangh hoc. Ziouv aac, da'yietv nyei, yie mbuo baamh mienh dauh dauh yiem naaiv baamh gen se butv nyei baengc. Ziouv aac, mv baac yie mbuo qiemx zuqc camv nyungc ndie-sai daaih njoux fai daaih zorc yie mbuo baengc, mv baac yie mbuo lingh wuonh nyei baengc yie mbuo qiemx zuqc nduqc dauh Ziouv Yesu, se benx yie mbuo maanc muotc nyei ndie-sai njoux yie mbuo lingh wuonh nyei baengc. Hnangv naaiv norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv. Tov Ziouv dorh yie mbuo oc. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Lengc jeiv nyei yie benx yietc dauh mienh hngongx mienh, maiv haih taan Ging-Sou, taan daaih yaac mv tong daapc, taan daaih yaac maiv zaqc bun jiu-baang muangx yaac maiv bieqc hnyouv. Mv baac tov Singx Lingh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei jiu-baang nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv gaengh bun yie mbuo duqv zipv liuz, duqv haiz liuz, bun yie mbuo ganh yaac haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv oc. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc yietc dauh hnangv Njoux Ziouv daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh nyei zuiz fai njoux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou orqc, mbuo daaih mangc gaax mbuo qiemx zuqc haaix nyungc orqc, mbuo baamh mienh orqc. Mbuo nyei ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou se da'yietv nyungc, da'yietv nyungc, baamh mienh qiemx zuqc leih ndutv mienv caux zuiz. Mbuo sienx Yesu, mbuo qiemx zuqc leih ndutv mienv caux zuiz. Mbuo oix duqv Yesu daaih njoux mbuo leih ndutv mienv, oix duqv Yesu daaih njoux mbuo leih ndutv zuiz. Mbuo maiv zuqc qiemx mienv nyei zaeqv fai mbuo maiv zuqc zoux mienv nyei nouh, mbuo maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh aqv. Ih hnoi mbuo qiemx zuqc yiem naaiv Gaa^laa^tie 4 zaang 3 yiemc orqc. Da'yietv norm eix leiz ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou orqc. Da'nyeic norm, baamh mienh qiemx zuqc lingh wuonh nyei ziangh maengc. Mbuo mouz dauh mienh yiem naaiv, mbuo nyei lingh wuonh zuqc zuiz ndoh jienv fai zuqc zuiz gunv jienv, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc nyei en daaih njoux mbuo, mbuo cingx daaih haih leih ndutv, mbuo daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Da'faam norm eix leiz, baamh mienh qiemx zuqc yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, Ih zanc mbuo naaiv, yiem naaiv baamh gen oc, taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, mbuo oix duqv yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih norm dorngx bun mbuo yietc liuz yiem, se heuc tin-dorngh oc. Norm dorngx mbuo lingh wuonh nyei maengc mbuo oix duqv yietc liuz yiem tin-dorngh. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang da'4 yiemc oc, daaih se mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx oc. Mbuo duqv yietc, mbuo aengx nzamc nzunc nor, da'yietv, baamh mienh qiemx zuqc leih ndutv mienv. Ih hnoi yie sienx Yesu weic haaix diuc? Yie oix leih ndutv mienv. Yie sienx Yesu weic haaix diuc? Yie oix leih ndutv zuiz. Yie oix duqv yietc liuz nyei maengc oc. Da'nyeic, baamh mienh qiemx zuqc lingh wuonh nyei maengc. Mbuo dauh dauh baamh mienh qiemx zuqc yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se dongh mbuo lingh wuonh nyei maengc oc. Mv zeiz dongh mbuo norm maengc, mbuo norm maengc naaiv. Maiv gunv meih jangx duqv ndongc haaix gox fai jangx duqv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix, jangx duqv ndongc haaix longx, ndongc haaix butv zoih, maiv haih maaih yietc liuz maengc weic zuqc norm baamh gen mv zeiz yietc liuz nyei yiem, mv zeiz mbuo nyei dorngx aqv. Dangh baav hnangv ih kuonx nyei dorngx hnangv. Hnangv naaic mbuo nyei yietc liuz nyei maengc se yiem tin-dorngh oc. Da'faam, yiem tin-dorngh se yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc oc. Da'faam norm se yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang da'4 yiemc oc. Da'yietv norm eix leiz mbuo qiemx zuqc njoux en daaih njoux mbuo se weic naaiv baamh mienh qiemx zuqc leih ndutv mienv caux zuiz oc. Ih hnoi mbuo qiemx zuqc leih ndutv mienv caux zuiz. Mbuo maiv oix mienv gunv mbuo, mienv gunv mbuo daaih lauh aqv, duqv ndaamv-buonc ziepc zaangv aqv oc. Ih hnoi yie oix leih ndutv aqv. Yie maiv qiemx zuqc mienv daaih yiem nyei ziangh maengc. Yie maiv qiemx zuqc zuiz daaih gunv yie, yie leih nqoi zuiz aqv. Hnangv naaic mbuo ndaangc mbuo haih duqv leih nqoi zuiz, mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu nyei njoux en daaih njoux mbuo. Mbuo qiemx zuqc Yesu njoux en daaih njoux mbuo cingx daaih haih leih duqv ndutv mienv, haih leih duqv ndutv zuiz aqv. Cuotv liuz Yesu nyei njoux en, maiv maaih haaix dauh haih leih duqv ndutv mienv, haih leih duqv ndutv zuiz oc. Weic zuqc mienv caux zuiz gunv jienv, mbuo cingx daaih maiv haih leih mv ndutv aqv. Ih hnoi mbuo oix leih, mbuo oix leih ndutv mienv se mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu norm njoux en, se Giduc Yesu njoux en, cingx daaih daaih njoux mbuo, mbuo cingx daaih haih leih duqv ndutv mienv, haih leih duqv ndutv zuiz, bun zuiz mv gunv mbuo, bun mienv mv gunv mbuo oc. Hnangv naaic dongh mbuo zoux jienv nouh nyei ziangh hoc fai mbuo zoux jienv fu'jueiv nyei ziangh hoc naaiv, yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih hatc maaz nyei wuov dauh gunv jienv mbuo nyei oc. Yiem Zaangc Diex daaih bieqc baamh gen. Naaiv njoux en se yiem Zaangc Diex daaih, Yesu se yiem tin-dorngh daaih oc, yiem tin-dorngh daaih bieqc naaiv baamh gen daaih benx mbuo nyei njoux en. Hnangv naaic mbuo oix leih duqv ndutv mienv, mbuo zuqc qiemx zuqc naaiv norm njoux en, dongh wuov yiem tin-dorngh daaih wuov norm njoux en oc. Yiem tin-dorngh njiec daaih wuov, wuov dauh Ziouv Yesu Giduc se ninh nyei njoux en se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih oc. Yiem naaiv Yo^han 16 zaang 28 yiemc oc. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Dongh naaiv ih hnoi mbuo duqv njoux, mbuo duqv leih ndutv mienv, mbuo leih ndutv zuiz se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en haaix dauh? Tin-Hungh biux mengh Yesu yiem ninh oc. Yesu Giduc biux mengh njoux en yiem ninh. Haaix dauh zipv naaiv norm en, wuov dauh yaac duqv biaux ndutv mienv. Haaix dauh zipv naaiv norm en, wuov dauh biaux ndutv zuiz, maiv zuqc zuiz ndo ninh fai maiv zuqc zuiz naeqc ninh fai maiv zuqc zoux benx zuiz nyei nouh oc. Oix zuqc nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo oix zuqc nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih haih leih duqv ndutv zuiz, haih leih duqv ndutv mienv. Mienv maiv haih muoqv mbuo fai mienv maiv haih daaih hoic mbuo oc, mienv maiv haih daaih gunv mbuo, se weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo norm njoux en njoux jienv mbuo. Mienv maiv maaih leiz daaih muoqv mbuo fai mienv maiv maaih leiz taux mbuo fatv mbuo nza'hmien oc. Yiem naaiv, yiem maanc mienh mbu'ndongx fai yiem njiec norm baamh gen nyei fingx-fingx mienh fai yiem njiec norm baamh gen nyei lungh ndiev, maiv maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo leih duqv ndutv mienv. Maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih leih duqv ndutv zuiz. Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, cuotv liuz Yesu Giduc wuov norm mbuox oc. Yiem naaiv Gong-Zoh, fih hnangv nyei Gong-Zoh da'4 zaang 12 yiemc. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv zeiz ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Cuotv liuz Yesu hnangv, Tin-Hungh maiv maaih ganh norm mbuox. Maiv gunv meih buoqc zaangc haaix nyungc, buoqc zaangc janx yiem muangx, fai buov hung, fai zaangc ndaamv-lungh, fai zaangc wuom-ndiev, zaangc la'bieiv, zaangc ndiangx, nyungc-nyungc, maiv zeiz bun mbuo duqv njoux. Setv mueiz mbuo zuqc benx mienv nyei nouh aqv, mienv gunv mbuo aqv, weic zuqc yiem lungh ndiev Tin-Hungh mv zeiz ganh norm mbuox. Nduqc norm mbuox bun mbuo duqv njoux se Yesu norm mbuox, Yesu Giduc norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Hnangv naaic ih hnoi mbuo biaux ndutv mienv, biaux ndutv zuiz, se weic Yesu norm mbuox, dongh mbuo sienx kaux Yesu norm mbuox, dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh paaiv daaih yiem naaiv baamh gen benx mbuo nyei njoux en. Yesu Giduc benx mbuo nyei njoux en norm mbuox, mbuo sienx naaic mbuo biaux ndutv nyungc-nyungc oc. Sienx kaux Yesu ziouc biaux ndutv mienv caux zuiz oc. Mbuo sienx kaux Yesu mbuo biaux ndutv mienv caux zuiz. Yiem naaiv fih hnangv nyei, da'yietv Yo^han da'5 zaang 18 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh. Mbuo sienx kaux wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv mbuo. Tin-Hungh nyei Dorn nyei lingc nyei hatc maaz beu jienv mbuo. Hiuang orqv wuov dauh yaac maiv haih hoic ninh. Hiuang orqv wuov dauh maiv haih hoic mbuo. Hiuang orqv dongh haaix dauh? Mienv caux zuiz. Se gorngv mbuo sienx kaux dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Yesu Giduc nor, mbuo leih ndutv deix, leih ndutv mienv caux leih ndutv zuiz. Zuiz maiv haih daaih hoic mbuo, mienv maiv haih daaih hoic mbuo. Hiuang orqv yiem ndaamv-lungh maaih lingc, maaih hatc maaz, maaih qaqv wuov dauh maiv haih hoic duqv mbuo, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei, mienv maiv haih noic duqv mbuo. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh nor, mienv ih ndau, mbuo Ging-Sou gorngv ndau yunh faaux yunh njiec nyei oc, lorz mienh ngaatc. Hnangv naaic mbuo mangc mv buatc hnangv oc. Ging-Sou gorngv mienv ih ndau yunh faaux yunh njiec nyei. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, maiv haaix nyungc daaih hoic mbuo. Mienv yaac maiv haih hoic duqv mbuo. Mbuo jangx duqv fai? Yietc dauh mienv yiem Yesu jiex Gaa^li^li koiv-dorn nyei cuotv taux mbienx, maaih dauh mienv bieqc dauh mienh nyei sin mingh yiem naaic zoux gemh, henv gau duqv mienh maiv doic mingh, mingh deix dorngx mienh maiv doic mingh. Mv baac dauh mienv, Yesu yietv taux wuov, dauh mienv cuotv daaih buangh Yesu gorngv, Yesu aah! Meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Gaengh taux meih ziangh hoc niaa, meih daaih mietc yie fai? Yesu hatc yietc joux waac gorngv, Meih maiv dungx klo, cuotv wuov dauh mienh nyei sin mingh. Mienv yaac zuqc muangx, mienv yaac cuotv wuov dauh mienh nyei sin oc. Weic zuqc mienv naaic yiem Yesu nyei buoz-ndiev, mienv yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh hatc jienv yietc joux waac, mienv yaac maiv doic gorngv waac. Tin-Hungh hatc haaix nyungc, mienv naaic zuqc muangx nyungc. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn fai sienx kaux Yesu, mienv naaic maiv haih muoqv mbuo. Mienv naaic maiv leiz taux mbuo ga'hlen oc. Da'nyeic nor, a'leiz baamh mienh qiemx zuqc leih lingh wuonh nyei ziangh maengc oc. Mbuo dauh dauh naaiv yiem njiec naaiv, mbuo qiemx zuqc lingh wuonh nyei ziangh maengc. Dongh haaix norm ziangh maengc? Dongh wuov mbuo nyei qiex yietv dangx liuz wuov norm ziangh maengc wuov, bieqc wuov norm seix wuov norm maengc wuov. Hnangv naaic se gorngv mbuo yiem njiec seix zaangc naaiv mbuo maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, dongh wuov norm ziangh maengc naaic mbuo mv duqv yietc liuz maengc. Mv duqv yietc liuz nyei maengc dongh haaix? Dongh wuov mbuo zuqc njiec deic nyuoqc, dongh gorngv douz-koiv oc. Douz-koiv zuov jienv wuov. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu nor, norm douz-koiv naaic mv zeiz mbuo nyei buonc. Mbuo mv jouc taux naaic. Mbuo nyei se dongh wuov tin-dorngh wuov, mbuo nyei dorngx, mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc se mv zuqc daic. Lingh wuonh naaic mv haih daic oc. Maiv gunv meih sienx mv sienx, lingh wuonh naaic mv daic. Gorngv taux Ging-Sou gorngv taux lingh wuonh zuqc daic se beiv taux mbuo nyei lingh wuonh zuqc njiec deic nyuoqc mi'aqv. Bun douz 24 hour wuov zieqc jienv mbuo naaic, mv daic baac dorngx daic nyei wuov. Mbuo mv duqv yiem njien-youh nyei dorngx, mv duqv yiem tin-dorngh, yiem deic nyuoqc naaic, mv daic maaih dorngx daic nyei. Hnangv naaic lingh wuonh mv daic oc. Gengh kouv haic, yiem taux maanc gouv maanc doic, yiem taux yietc seix zuqc douz buov jienv. Maaih ziex nyungc gaengh mau, maaih ziex nyungc wuov hungh sioux, hlopv nqoi nyei dorngx congx jienv mbuo oc, ngauh ngauh nyei ngaatc jienv nyaah diev, bung sing bung sic nyei diev. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Naaic mbuo lingh wuonh naaic mv daic lorqc. Gorngv se gorngv yie njiec mingh zuqc daic mingh, yie mv hiuv nyei nor, ok, nongx nyei, mv baac mv daic naaic. Lingh wuonh naaic mv haih daic oc. Mv gunv meih sienx mv sienx nyei baac mv haih daic. Mv baac gorngv taux zuqc daic se hnangv jangx gorngv jiex, meih njiec baac wuov njiec deic nyuoqc mingh naaic, dorngx daic nyei, kouv dorngx daic. Hnangv naaic mbuo baamh mienh dauh dauh qiemx zuqc lingh wuonh nyei ziangh maengc oc. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc da'nyeic joux waac, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yie, meih, meih mbuo yietc zungv, dongh wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn wuov, wuov dauh duqv yietc liuz maengc, maiv zuqc mietc, maiv zuqc daic, weic zuqc norm ziangh maengc Tin-Hungh laengz jienv waac nyei. Yesu laengz jienv waac nyei, haaix dauh sienx kaux yie, yie maaih leiz bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yie maaih leiz bun meih mbuo bieqc nyei guoqv, dunh yunh nyei bieqc nyei guoqv oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn fai haaix dauh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz nyei maengc oc, maiv zuqc mietc, duqv ziangh maengc yiem tin-dorngh, mv zuqc mietc se yiem tin-dorngh oc. Cuotv liuz mv zeiz yiem tin-dorngh, mbuo ziangh maengc naaiv zuqc mietc, zuqc daic aqv. Mv daic maaih dorngx daic nyei oc. Da'yietv Yo^han da'5 zaang 12 yiemc oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih maengc aqv. Dongh naaiv oc, ih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei maengc fai? Duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn deix naaiv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mv baac dongh wuov mv sienx kaux wuov deix maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ei Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn wuov deix maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn wuov deix maiv haih duqv norm njoux en. Njoux en maiv haih yiem ninh mbuo nyei maengc. ninh mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Haaix dauh maaih Yesu, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maaih Yesu yiem ninh nyei hnyouv, haaix dauh maaih Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc, wuov dauh maaih ziangh maengc aqv. Se gorngv haaix dauh maiv maaih Yesu yiem ninh hnyouv fai maiv maaih Yesu benx ninh Njoux Ziouv, wuov dauh nyei maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem tin-dorngh nyei guoqv nyei buonc maiv maaih ninh nyei buonc. Ninh nyei se nduqc nyungc yiem deic nyuoqc hnangv. I diuh jauv hnangv oc, i diuh jauv hnangv. Tin-dorngh fai deic nyuoqc i diuh hnangv, mbuo nyei qiex nzengc liuz nyei ziangh hoc mbuo maiv maaih buo diuh jauv fai la'guaih yiem ndau hnangv, mv zuqc mingh deic nyuoqc, mv zuqc mingh tin-dorngh aqv. Maiv maaih, i nyungc i diuh hnangv. Tin-dorngh, deic nyuoqc i nyungc hnangv oc. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh maaih Yesu, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc, mv zuqc mingh deic nyuoqc oc. Fih hnangv nyei naaiv Yo^han, da'yietv Yo^han oc, da'5 zaang 20 yiemc da'nyeic joux waac, hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo caux zien wuov dauh juangc maengc ziangh. Ih hnoi mbuo hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh nyei fai? Dongh hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh aeqv, dongh sienx aqv, mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh aqv, dongh yie sienx aqv, yie sienx ninh naaic bun cing gorngv yie hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh aqv. Liuz mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh aqv. Dongh gorngv yie mv sienx nor, yie hiuv duqv gorngv yie mv hiuv zien wuov dauh Tin-Hungh. Mv zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo daaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, benx mv zien wuov dauh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic se gorngv yie hiuv duqv zien wuov dauh nyei maengc naaiv, yie duqv zipv yie Tin-Hungh daaih nor, yie hiuv duqv gorngv yie hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Gorngv meih hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh, meih caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh aqv, meih mv zuqc wuov njiec deic nyuoqc oc. Hnangv naaic, Giduc tengx mbuo hingh jiex mi'aqv. Se gorngv yie sienx kaux Tin-Hungh, dongh yie hiuv duqv zien wuov dauh, Giduc tengx mbuo hingh jiex mi'aqv. Yesu tengx mbuo hingh jiex nyungc-nyungc oc, hingh jiex zuiz, hingh jiex mienv, hingh jiex deic nyuoqc, duqv mbuo duqv mingh tin-dorngh oc. Yiem naaiv, yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex. Yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix. Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu daic ziepc nzaangc jaax, dorh jienv mbuo nyei zuiz mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, dongh wuov maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz yiem ndaamv-lungh gunv wuov dauh mienv naaiv, Yesu hingh aqv, mbuo mv zuqc daic aqv. Mbuo caux Yesu ding aqv, Yesu dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc ding aqv. Hnangv naaic, Yesu panh nangh daaih, mbuo yietc caux Yesu panh nangh daaih, mbuo maiv haih daic aqv. Mbuo yietc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo naaic hnangv wuov zuqc dorh mingh mietc nyei mienh. Mv baac Yesu dorh mingh, dorh ninh mingh, Yesu ding ziepc nzaangc jaax div mbuo hnangv ninh yiem mbuo zuqc daic nyei dorngx naaic caangv mbuo cuotv daaih, yiem deic nyuoqc naaic caangv mbuo cuotv daaih. Ninh wuov div mbuo mi'aqv, div mbuo daic mi'aqv oc. Hnangv naaic mbuo se benx caangv cuotv daaih nyei mienh. Mbuo caangv cuotv daaih nyei mienh se benx duqv njoux nyei mienh, weic zuqc Yesu daaih benx mbuo Njoux Ziouv. Yesu se benx mbuo nyei njoux en, caangv mbuo cuotv daaih, mbuo benx duqv njoux nyei mienh oc. Giduc weic zuiz siev ganh zoux ziec nyei ga'naaiv. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh, loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx ninh mbuo zuqc dorh dauh saeng-kuv ginv wuov, ninh mbuo longx nyei ba'gi yungh fai longx nyei ngongh dorn, ninh mbuo dorh mingh daix daaih liuz longc nziaamv fiqv ninh mbuo nyei zuiz. Yietc hnyangx zoux, yietc hnyangx zoux, zoux, zoux fiqv taux ninh mbuo nyei qiex dangx oc. Ninh mbuo cingx daaih duqv mingh buangh Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh longc Yesu benx ba'gi yungh dorn ziec yietc nzunc. Mv zuqc, mbuo mv zuqc hnyangx hnyangx zuqc mingh ziec, benx yietc nzunc fiqv yietc nzunc mbuo nyei zuiz, ziec nzunc hnangv. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn wuov dauh, bun cing wuov dauh nyei zuiz zuqc fiqv liuz, mv zuqc mingh paanh pei nyei mingh zoux nzunc, hnyangx hnyangx zuqc mingh fiqv zuiz oc. Hipv^lu fih hnangv nyei 10 zaang 12 yiemc da'yietv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz aqv. Nqa'haav ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen daaih benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh, fiqv zuiz nyei saeng-kuv, daaih fiqv mbuo baamh mienh nyei zuiz, daic yietc nzunc hnangv. Fiqv liuz mbuo ih zanc ninh yiem haaix? Ih zanc ninh yiem nzuonx tin-dorngh mingh, yiem jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung zueiz jienv wuov zuov mbuo. Haaix zanc mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo mingh buangh ninh wuov. Haaix zanc mbuo ziangh hoc, haaix dauh nyei ziangh hoc yietv nzengc mingh buangh Tin-Hungh, buangh Yesu oc. Yiem naaiv Ko^lo^sie fih hnangv da'2 zaang 20 yiemc oc, meih mbuo caux Giduc daic leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daaih div mbuo, ding ziepc nzaangc jaax, yie daaih div ziepc nzaangc jaax, ding ziepc nzaangc jaax div meih mbuo oc. Hnangv naaic mbuo nyei maengc, mbuo nyei zuqc daic nyei qaqv gunv jienv mbuo naaiv, Yesu daaih mingh tengx mbuo ding yaac mbuo yiem naaiv mingh mbuo mv zuqc daic. Mbuo kungx nduqc nyungc mbuo kungx hungx jienv tin-dorngh mingh hnangv. Mbuo nyei qiex haaix zanc nzengc mbuo hungx jienv tin-dorngh mingh hnangv oc. Horpc zuqc butv baengc, fungc haih fungc zoux butv daaih. Si, mbuo haih hingh oix zuqc bun Ziouv gunv mbuo. Mbuo haih hingh jiex daic nyei qaqv, mbuo zuqc bun Ziouv gunv mbuo, bun haaix dauh Ziouv? Bun Tin-Hungh gunv mbuo, bun Giduc nyei njoux en daaih njoux mbuo, bun Giduc nyei njoux en daaih gunv mbuo, mbuo ziouc daaih haih hingh jiex oc. Yiem naaiv Yaagorpc fih hnangv 4 zaang 7 yiemc. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo. Mbuo zuqc ngaengc jienv Saadaan, mienv nyei hungh. Se gorngv mbuo mv ngaengc nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac mbuo mv ngaengc jienv Saadaan nor, mbuo mv haih biaux maiv ndutv oc. Mbuo ngaengc Saadaan se maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, Ziouv aah, meih caux yie dongh yiem oc. Tin-Hungh aah, meih caux yie dongh yiem. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc, mv baac mbuo maiv zeiz seix Tin-Hungh oc. Mbuo mv zeiz seix Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx mbuoqc Tin-Hungh gunv nyei mienh oc, mv zeiz seix Tin-Hungh nyei mienh oc. Seix Tin-Hungh hnangv nor seix. Yie gorngv taux siec dauh dorn mbuo dauh doqc jiex nyei jangx duqv nyei oc. Siec dauh dorn, ninh buatc wuov Bide, Yo^han mbuo mingh zunc mienv cuotv, dengv Yesu nyei mbuox zunc mienv, mienv cuotv nzengc. Ninh mv baac yie mv baac seix gaax, maaih siec muoz-dorn aqv, yietc dauh mienv jaic gau, bieqc gau dauh mienv nyei sin, jaic jaic nyei, ninh mbuo siec muoz-dorn, yie mbuo seix nyei, mingh seix gaax. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox zunc meih mienv cuotv, mienv gaax. Bide, Yo^han naaic yie hiuv nyei, mbuo naaic haaix dauh. Yietc dauh mienv gaeng jienv ninh mbuo siec muoz-dorn, bitv gau lui bitv huv nzengc, mborqv gunv ninh mbuo siang biaux mi'aqv. Naaiv mbuo mv dungx seix Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, tov Tin-Hungh beu mbuo norm ziangh hoc. Mbuo mv zeiz seix Tin-Hungh nyei mienh. Da'faam nor a'leiz, baamh mienh qiemx zuqc liuz yiem nyei dorngx oc. Mbuo dauh baamh mienh nyei lingh wuonh mbuo qiemx zuqc yietc liuz yiem nyei dorngx. Yietc liuz yiem nyei dorngx yiem haaix? Tin-dorngh. Cuotv liuz tin-dorngh mv maaih yietc liuz yiem nyei dorngx oc. Tin-dorngh hnangv oc. Yesu dau oc, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Dongh naaiv mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Yesu yiem haaix daaih? Yesu yiem Zaangc Diex wuov daaih. Zaangc Diex yiem haaix? Zaangc Diex yiem tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo sienx kaux Yesu, dongh wuov Tin-Hungh paaiv daaih wuov, wuov norm njoux en, njoux mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux Yesu wuov, mingh duqv taux tin-dorngh, mingh duqv taux mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Yie mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx se yiem tin-dorngh oc. Haaix dauh haih duqv zipv kuh yiem nyei dorngx? Haaix dauh dongh haih duqv zipv yietc liuz nyei dorngx fai haih duqv zipv kuh yiem nyei dorngx oc? Se dongh mbuo sienx kaux wuov deix, dongh yie fai dongh meih mbuo, dongh mbuo haaix dauh dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn wuov deix, wuov deix duqv zipv yietc liuz kuh yiem nyei dorngx oc. Yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Yiem naaiv Bide, 1 Bide 3 zaang 15 yiemc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo zuqc taaih Giduc, taaih Yesu, bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Se a'leiz se gorngv mbuo zuqc mbuoqc ninh, mbuoqc ninh gunv mbuo, bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv, bun ninh ziux goux mbuo. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv kuh yiem nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv fai mbuo mv bun ninh ziux goux mbuo nor, kuh yiem nyei dorngx naaic mbuo mv haih duqv mingh yiem oc. Mbic maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en oc. Mbuo dauh dauh cin-maanc mv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en oc. Gorngv mbuo haih oix duqv mingh kuh yiem nyei dorngx naaic, Tin-Hungh nyei en dongh haaix? Ziouv Yesu Giduc biux mengh ninh en yiem ninh oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx ninh, mbuo yaac duqv wuov norm en oc. Mbuo haih duqv wuov norm en, oix zuqc sienx wuonv. Mbuo mv sienx wuonv, mbuo mv haih duqv wuov norm en oc. Zuqc sienx wuonv yaac ngaengc jienv mienv nyei hungh oc, ziangh mbuo duqv doqc jiex daaih nyei. Yiem naaiv E^fe^so fih hnangv nyei 12 zaang 6 yiemc, Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc juangc maengc nangh daaih yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Hnangv nor, mbuo caux mbuo nyei ziangh hoc nzengc nyei ziangh hoc, mbuo naaiv Tin-Hungh aengx bun mbuo nangh daaih, mbuo mv haih daic. Mbuo naaiv mv daic. Mbuo norm sin naaiv lorqc, sin naaiv mv longc jienv yiem Tin-Hungh oc. Mbuo naaiv sin naaiv nie benx daaih hnangv. Mbuo nyei sin daic hnangv lorqc, mbuo nyei lingh wuonh mv daic. Mbuo nyei lingh wuonh mv daic, mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh oc. Maaih deix gorngv nzauh haic, yie zuqc daic, yie gengh haiz nzauh haic, yie mv duqv, yie naaiv benx yie baengc yie mv haiz nzauh oc. Zuqc naaiv maiv lamh longc aqv naaiv. Mou zeiv hnangv, hnangv nie hnangv, yie qiex yie dangx, ih hnoi huv nzengc aqv, bieqc nie liuz daaih mv maaih hnyouv nyei oc. Dongh wuov longc jienv jiex lingh wuonh oc. Lingh wuonh se gorngv mbuo mv sienx wuonv nor, mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz zuqc daic, yietc liuz zuqc kouv yiem deic nyuoqc. Hnangv naaiv mbuo sienx wuonv nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Yesu laengz waac bun sienx nyei mienh oc. Dongh mbuo sienx nyei mienh, ih hnoi Yesu laengz waac bun mbuo oc. Mangc gaax Yesu hnangv nor laengz waac, Yesu laengz haaix nyungc waac bun mbuo? Aa Die, meih bun yie naaiv deix mienh, yie maiv bun yietc dauh laaih zitc. Dongh mbuo deix, Yesu laengz waac, dongh meih mbuo sienx yie, dongh Tin-Hungh meih bun yie, dongh ninh mbuo sienx yie deix mienh, yie maiv bun yietc dauh laaih zitc. Yie caux meih laengz jiex ngaengc waac, dongh meih bun yie deix mienh, yie maiv bun yietc dauh laaih zitc oc. Yiem naaiv Yo^han 17 zaang 24 yiemc, Aa Die, Die bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Yesu yiem haaix? Yesu yiem tin-dorngh. Mbuo naaiv yiem tin-dorngh. Hnangv naaic, zuov mbuo nyei qiex yietv nzengc fai mbuo nyei ziangh hoc yietv nzengc nor, baamh gen liuz mbuo caux Yesu yiem wuov tin-dorngh naaiv, Yesu laengz nyei waac oc. Mbuo zuqc sienx wuov naaiv, mbuo mv sienx wuov nor, mbuo mv haih duqv caux Yesu yiem tin-dorngh oc. Giduc maiv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi yietc liuz maiv goiv yienc. Maiv gunv meih ih hnoi sienx fai a'hnoi sienx fai nyei hnoi sienx fai dih norm leiz-baaix daaih sienx, mbuo yaac duqv mingh tin-dorngh fih hnangv nyei, weic zuqc ninh mv goiv yienc oc. Sienx Nziouv se Nziouv gauh longx deix. Mbuo mv zuqc ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv dauh Saadaan fai mienv gunv mbuo nyei maengc fai zuiz gunv mbuo nyei maengc oc. Setv mueiz, Yesu njiec baamh gen weic korv-lienh mbuo oc. Tin-Hungh paaiv ninh njiec baamh gen daaih zuqc siouc ziex nyungc kouv se weic korv-lienh mbuo, bun mbuo duqv njoux. Se ninh dorh jienv ninh nyei njoux en njiec daaih bun mbuo sienx kaux, mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou se Giduc biux mengh njoux en yiem ninh, mbuo jangx duqv nyei oc. Jangx jienv mbuo oix zuqc sienx wuonv oc. Sienx kaux Giduc, dongh wuov Tin-Hungh paaiv daaih zoux mbuo nyei njoux en wuov dauh oc, Ziouv Yesu Giduc wuov oc. Yiem naaiv da'nyeic Bide 1 zaang 11 yiemc, Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Ziouv Yesu, njoux Ziouv Yesu Giduc nyei yietc liuz guoqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx wuonv nor, mbuo naaic maaih leiz, maaih leiz duqv bieqc wuov Yesu dorh daaih njoux mbuo norm, bun mbuo duqv bieqc norm guoqv wuov. Se gorngv mbuo mv sienx wuonv nor, mbuo mv maaih leiz duqv bieqc oc. Mbuo mv haih duqv bieqc norm guoqv oc. Mbuo daaih pan nqaang deix mangc gaax ih hnoi mbuo nyei nduov Ging-Sou oc. Da'yietv norm eix leiz se baamh mienh qiemx zuqc leih ndutv mienv caux zuiz. Jangx jienv oc, mbuo qiemx zuqc leih ndutv mienv caux zuiz. Da'nyeic norm, baamh mienh qiemx zuqc lingh wuonh nyei ziangh maengc. Yiem naaiv Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Da'faam norm, baamh mienh qiemx zuqc yietc liuz yiem nyei dorngx se tin-dorngh oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se maaih mbuo naaiv oc. Nor mbuo yaac maaih nyanc singx hnaangx oc. Ih hnoi mbuo maaih nyanc singx hnaangx. Nyanc singx hnaangx, haaix dauh maaih leiz nyanc singx hnaangx? Mbuo yiem mv deix haaix dauh maaih leiz nyanc singx hnaangx? Se dongh sienx ninh nyei mienh maaih leiz nyanc. Mbuo sienx ninh nyei fai? Mbuo sienx, mbuo maaih leiz nyanc singx hnaangx. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac gapv jienv nyanc singx hnaangx oc, weic zuqc mbuo yaac sienx ninh aqv oc. Mbuo nyanc mv donx singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv Yesu nyei en fai jangx taux Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen daaih siouc kouv fai zuqc mienh mborqv zoux ziex nyungc oix ninh se weic ninh nyei njoux en daaih njoux mbuo oc. Naaiv ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx mv baac mbuo ganh zuqc zaah mangc daaih mbuo ganh, gaax a'hnoi fai nyei hnoi yie zoux haaix nyungc fai yie gorngv haaix nyungc dorngc Tin-Hungh oc, fai gorngv dorngc nyei mienh muoz-doic fai jiu-baang doic, daux gaux tov Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz, mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Nor mbuo lomh nzoih bun mbuo duqv baaux naaiv sienx singx hnaangx nzung oc. Mbuo yietc zungv souv jiez sin taux jienv mbuo juangc jienv cuotv qiex baaux naaiv oc. Mbuo nduov, baaux diuh nzung mbuo se jangx taux Ziouv Yesu oc, ninh daic weic mbuo, ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx oc. Yietc zungv caux jienv mbuo baaux oc. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm njuov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz maengc goiv daaih, bun zipc mingh nyanc naaiv beiv taux yie. Ganh nyei buonv-sin maeqv bun meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaic cingx daaih jangx jienv kaux yie. Haaix zanc yie njiec daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx. Yie oix dorh zieqv Njoux Ziouv Yesu, zoux hmeiv fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih yiem, haaix zanc meih yiem, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Aa^le^lu^yaa, dorh zieqv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dorh zieqv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo lomh nzoih mbenc jienv mbuo nyei hnyouv oc, mbenc jienv mbuo nyei maengc daaih weic nyanc singx hnaangx oc. Naaiv donx singx hnaangx se Yesu ganh liepc daaih. Ndaangc nyei wuov zuqc maaic wuov muonz ninh ganh liepc daaih donx singx hnaangx daaih weic bun nyei sai-gorx mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc weic jangx taux ninh oc. Hnangv nor juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Hnangv nor mbuo wuov doqc deix nyanc singx hnaangx nyei eix leiz oc. Yiem naaiv Maako 14 zaang 22 yiemc taux 24 yiemc oc. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh.